To jeden z najlepszych debiutów wszechczasów. Ostry, gęsty, rozdzierający świat na strzępy. Tyle lat minęło, a on nadal robi wrażenie. Panie i panowie, a dzisiejszym albumem jest Dismember Like an Ever Flowing Stream. Dismember zostaje założony w 1988 roku w szwedzkim Sztokholmie z inicjatywy wokalisty oraz basisty Roberta Sonnenbacka, gitarzysty Davida Blomqvista oraz perkusisty Freda Estbiego. W tym samym roku rejestrują pierwsze demo Dismembered, w następnym roku 2 kolejne dema, a w 1990 Sunlight Studio nagrywają 4. demo pod tytułem Reborn in Blasphemy. W 1991 w składzie Blomqvist gitara, Estby perkusja, Karki wokal, Sonnenbach gitara oraz Diamond bass rejestrują swój wspaniały debiut pod tytułem Like an Ever Flowing Stream. Ten album, jak zapewne wiecie, to klasyk szwedzkiego defowego naparzańska. To krwiste łojenie w najczystszej postaci podlane czarnym, melodyjnym osoczem starej szkoły sączącym się ze strun. Krążek posiada niesamowitą, brudną produkcję osławionego Sunlight Studio, za którą odpowiadał sam Thomas Skogsberg. Ten brud oblepia dźwięki, przester sprawia, że instrumenty brzmią potężnie, zaś błotnisty bas podsyca ekstazę wulgarności. Jednym z niewątpliwych atutów albumu jest jego różnorodność. Utwory są pełne dynamiki, zmieniających się temp oraz riffów, które przemycają mroczne melodie. Te melodie obecne są również w przyjemnych dla ucha solówkach, które nadają całości żywiołowości, pięknie współgrają z brutalnością oraz grówami piwniczych riffów. Całość tchnie intensywną energią od początku do ostatnich dźwięków tego śmiercionośnego dzieła. Większość utworów bazuje na fraszowym rytmie, podwójnej stopie oraz punkowym debicie, zaś wokal Mattiego Karki dodaje ekspresji swoim charakterystycznym, chropowatym rzężeniem. Mi na albumie bardzo odpowiada to, że melodie na nim zawarte nie są zbyt oczywiste, ani przesłodzone tysiącem dźwięczących nutek. Te melodie umiejętnie przemycane są przez gęsty las brudnych riffów, które z trudem się tu przedzierają, ale brzmi to fantastycznie. Czasem do naszych uszu dobiegną jakieś klawiszowe frazy uzupełniające przestrzenie między strunami. Krążek ma w sobie sporo chaosu oraz nieregularne struktury, a same riffy pojawiają się znikąd i tak szybko znikają, jak się pojawiły, by już więcej nie powrócić. Ta surowa interpretacja furii w dużej mierze definiowana jest przez fraszowy charakter wczesnej szkoły szwedzkiego death metalu, która również wykazywała duże przywiązanie do mistycyzmu oraz okultyzmu. Debiut Dismember Like an Ever Flowing Stream ukazał się w 1991 roku i od razu stał się jednym z pomników szwedzkiej sceny death metalowej. Ale co ciekawe, kawałki, które miały wejść na debiut, znalazły się na płycie zespołu Carnage Darkly Correctors, która ukazała się rok wcześniej. Otóż w Carnage grali muzycy Dismember wraz z Michaelem Amotem, czego efektem było wydanie kilku utworów granych w Dismember właśnie pod szyldem Carnage. Następnie Amot odszedł do Carcass, a pozostali muzycy reaktywowali Dismember. W roku wydania albumu zespół również trafił na czołówki gazet, a to za sprawą utworu Skin Her Alive. Władze przeprowadziły inspekcję w Nuclear Blast w poszukiwaniu nieodpowiednich treści, ponieważ taka ustawa weszła w życie. Sprawa płyty trafiła do sądu, a firma Plastic Head odpowiedzialna za dystrybucję wygrała proces. Otrzymano odszkodowanie, ponieważ nie doszukano się żadnych obscenicznych treści na krążku. Like an Ever Flowing Stream to jeden z najlepszych albumów ekstremalnego metalu, a jeśli nie posiadasz go w kolekcji, to marsznij natychmiast do sklepu. Czas posłuchać fragmentów tego Swedish defowego klasyka. Album rozpoczyna Override of the Overture ambientowym wstępem, gdzie słychać wodospady oraz krzyki, następnie całość niszczy nawałnica gęstych, tremolowych, ciężkich riffów. Daje się usłyszeć nieprzesadzoną melodię z groovem, jest masywnie oraz głęboko, a krzykliwy wokal Mattiego dodaje całości piekielnego charakteru. W kawałku jest wyczuwalne szaleństwo, który przedstawia wizję apokaliptycznego zniszczenia świata, a podmiot liryczny szuka nadziei oraz miejsca, gdzie może to wszystko przetrwać. Bleed for Me startuje punkową łupaniną oraz opętanym wokalem, który staje się pełen obłędu w refrenie. Następnie słyszymy melodyjne, choć krótkie solo. W utworze cały czas wyczuwalny jest ten groove i fraszowe riffowanie. Tekst przedstawia obraz psychopatycznej przemocy, gdzie narrator traci kontrolę nad własną psychiką. And So Is Life poraża różnorodnością riffów oraz zmianami temp. Niemal od razu rozpoczyna się od solówki. W utworze użyto również klawiszy, które brzmią jak chóry gregoriańskie, nadając całości mroku.
Mamy tutaj moc, energię, wściekłość, ale również melodię. Utwór przedstawia człowieka pogrążonego w rozpaczy, który stracił bliskich. Widzi śmierć jako jedyną ucieczkę od bólu oraz cierpienia. Oryginalny album zamyka In Death Sleep. Ciężki walcowaty riff wylewa się z głośników, który momentalnie przyspiesza. Dochodzą klawisze oraz melodyjne solóweczki, aby osiągnąć szybkość właściwą dla Dismember. To kolejny bardzo różnorodny utwór z 2 solóweczkami oraz agonalnym wokalem Mattiego. Tekst opowiada o człowieku, który pozostawia swoje ciało, ale kontynuuje duchową podróż. To opowieść o śmierci oraz przemijaniu. Czas zobaczyć okładkę i wkładkę. Moje wydanie jest reissue z 1991 roku z Nuclear Blast z 2 bonusowymi utworami. Okładka została stworzona przez Dana Seagrave'a. Widzimy na niej strumienie wody oraz lawy wypływające z fontan o wyglądach demonów oraz jeden wodospad spływający z wiecznej rzeki. Cover jest świetny, mroczny, na pewno jeden z bardziej znanych w świecie metalu. Na górze logo Dismember stworzone przez Nicka Andersona z Entombed. Na dole tytuł albumu. Wkładka jest monochromatyczna, rozpoczyna ją fota zespołu, gdzie część muzyków ma zakrwawione nagie torsy, pozostała reszta w koszulkach. Po prawej lecą sobie teksty utworów, na dole logo dystrybutora, czyli SPV. Na kolejnej rozkładówce umieszczono zdjęcie chłopaków, tym razem w czarnych ramoneskach, obok dalsze części tekstów. Na kolejnej rozkładówce widzimy fotokapeli w skalistym pejzażu, oblane kolejnymi tekstami, na dole tytuł albumu. Na kolejnej stronie info o płycie, gdzie i kiedy ją nagrano, wymieniono producenta, twórców logo oraz layoutu i tym podobne. Na dole podziękowania. Wkładkę zamyka foto z zakrwawionymi torsami, a w centrum kadru na wisiorze umieszczono odwrócony krzyż. Pod spodem sentencja From Dream to Dream we have always been like an ever-flowing stream. Na czarnym krążku CD wydrukowano białe logo zespołu, tytuł albumu oraz 2 nagie postacie z sierpami. Dobrze, że również nie z młotami. Pudełko zamyka to samo zakrwawione foto, co na stronie zamykającej wkładkę, na którym podano tytuły utworów, na dole logo Nuclear Blast oraz umieszczono tę samą sentencję co wcześniej. Like an Ever-Flowing Stream jest idealny w swojej surowości, nieziemskiej, grobowej atmosferze, pełen wściekłości, a jednocześnie oferujący melodyjne brzmienia. Teksty na albumie łączą horror z poetyckimi opisami zaświatów. To potęga oldschoolowego death metalu, która powinna zachwycać następne pokolenia maniaków. No chyba, że wszystko zastąpi AI. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!